Presyo kan sugok sa merkado publiko kan syudad ni Naga nag-umento ngunya na holiday season. Kakulangan sa supply asin halangkaw na demand saro sa pigiling na rason kan mga paratienda. Dugang na detalye sa report na ini. Plano ko ta ni Sonia na maggibonin leche flan para sa Noche Buena. Alagad huli sa pag-umento kan presyo kan sugok. Hindi na muna. Siguro kung bababaan, oo. Sobrang mahal. Sana babaan pa nila kasi ang hirap. Imbis na araw-araw, yun ang talagang pangunahing ulam sa araw-araw. Madaling lutuin, madaling iluto sa mga bata. Pero mahal. Sa presente kaya, naglangkaw ni nasa 15 pesos ang presyo kan sugok kada tray depende sa size. Siring na sana kan small size na sugok na kung dati 190 pesos ang presyo, ngunyan 215 na. Ang dati mang 240 pesos kada tray na extra large, maabot na sa 270 pesos ngunyan. Sigun sa mga paratienda, posibleng resulta ini kan halangkaw na demand kan sugok ngunyan na holiday season. Alagad dikit lang ang nag-aabot na supply. Sigun sa kamuya kang farm hanggang daan ning bago sagod hanggang Pasko mataas pa. Kaya asahan na kang mga parabakal na dahil sila maggalas kung tumaas pa yan na tumaas. At umistak doon. Kaya wala akong pambinta, nagpunta ako dito sa market. Nagtaas nga, di bali. Bili pa rin kay Puhan. Huli sa paglangkaw kan presyo kan sugok, ang ibang mga paratienda naging maluya naman ang bentahan. Medyo tumumal kasi yung mga namimili natin, ang konti lang ang budget nila, tapos biglang nagulat sila, ba't ganun kataas ang presyo ng itlog ngayon. Sa presente, kadaklan sa mga supply nin sugok sa Naga City People's Mall, hali sa Banwaanin Bao, Camarines Sur, asin sa Batangas. Padagos na pang pigkukuhaan lado kan Department of Agriculture Bicol, manungod sa nasambitan ng issue. Mientras tanto, kung nag-umento ang presyo kan puting sugok, good news man para sa mga mahilig sa pulang sugok. Ang dati kayang 14 pesos kada pidaso, nagbaba ngunyan sa 12 pesos, huli ta harvest season na subot ngunyan sa mga itikan. Kaibanan si Jovel Obiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.